Desde siempre, firmemente hará una treintena de años que se alquilaban, era clásico, el texto se alquila sonido. En los barrios, en las colonias, en la organización de los tíbiris, los grupos sonideros puedan considerarse como el centro de las fiestas, de las reuniones. Es un cambio sustantivo en la experiencia musical y popular de México. Bueno, esto se origina en los años 60, cuando un servidor pues, era joven, tenía aproximadamente 18 años. Yo era comerciante del barrio de Tepito, soy originario de allá, nativo de allá. Nos iniciamos porque de niño o de joven veíamos que la diversión de nosotros en el barrio de Tepito era por medio del tocadiscos, que después se le autonombró Sonidos. Tocadiscos pues, era un aparato de 25 watts de salida marca Ratso, una bocina de 10 pulgadas que no era pues con la tecnología que había ahora, ¿no? Pues más o menos la inversión más o menos son como de 350 millones. Bueno, lo que viene siendo 350 nuevos pesos en el equipo, ¿no? Lo que viene siendo desde estructuras, accesorios, baffles, o sea, sistemas acústicos, sistemas de iluminación, o sea, todo en general más o menos son como 350 millones, ¿no? 350,000 nuevos pesos más o menos es la inversión. Nosotros somos del género disco, ¿no? Pero digamos del género, pues se puede decir de salsa es la changa. Él más o menos tiene un promedio de 25 años trabajando la changa, igual que ese Sonido de Amistad Caracas, Ariel Pérez, ¿no? Y acá, digamos, pues de los más de la música disco, nuestro género, pues es Polymarch, y se puede decir que después de Polymarch, Patrick Miller, Winners, Forastero y Valentino, se puede decir que los 5 somos los que más trabajamos, ¿no? Y pues sí, nosotros por lo menos tenemos 12 años, otros del Winners tiene, por ejemplo, 17 años, Polymarch también anda sobre lo mismo, sobre los 15 años. O sea que los más viejos son los salseros, pero se puede decir que sí es como una tradición, ¿no? Porque nosotros pues, trabajamos, se puede decir que otro tipo, los salseros pues, trabajan más en las calles y eso, ¿no? Pero en los barrios, y nosotros pues, trabajamos más en pistas, en auditorios municipales, en salones, en ferias anuales. Entonces yo pienso que haciendo pues más o menos así yo digo que sí es como una tradición, la verdad, ¿no? Es una tradición ya, pues yo creo que de 25 años para acá ya, se puede decir que es una tradición. Clásico de clásico, sonido. Ay, güey. Dame felicidad. El bajo de Troy. Aquí esta noche con Sonido La Changa. El bote de la changa nació en la escuela doctor José María Luis Mora, de Avenida del Trabajo. Ahí me pusieron la changa. Pero cuando yo hice mi sonido le puse Sonido Aves del Trópico. Pero como todo el mundo me conocía con la changa, decían, pues vamos a bailar con la changa, vamos a bailar con la changa, y la changa está tocando el lado. Y el público fue el que usó la changa. Vamos a la felicidad. La música que se toca de pico. Me motiva mucho el hecho de que a mí me gusta esto. Yo, en su caso de ustedes, me acuesto con música y me levanto con música y me gusta. Y cuando a alguien le gusta su trabajo, lo hace bien.
Sí, o sea, hay seguridad, ¿no? Porque, digamos, para empezar, cuando van entrando al evento se revisan, ¿no? Se revisan ahora sí de que desde los pies, digamos, o sea, de las que no traigan nada oculto, así que en los calcetines puedo decir como armas blancas, ¿verdad? Nada en la cintura, ¿no? De armas de fuego, ni nada de eso, ¿no? Ni cadenas, ni nada. Se revisan bien y mucho menos bebidas embriagantes. Lo que me gusta es el ruido que se hace, el cotorreo que se junta con todos los chavos. Me late cómo hablan, ¿no? O sea, la forma de dirigirse con los chavos. Esto es para ti, música, high energy, Valentino. No se vende alcohol porque por lo regular son pues tardeadas para gente, ahora sí de que, pues para jóvenes, ¿no? Entonces pues la verdad muchas veces, como les repito, son de secundaria, yo creo que hasta preparatoria en algunos casos, entonces pues no está de por sí está digamos la delegación es el requisito que luego ponen las delegaciones que digamos dan el permiso, otorgan el permiso para las tardeadas, pero el único requisito es que nada de vino, de bebidas embriagantes, puro refresco, se puede decir, ¿no? Puro refresco, sí. Suecia 0. Bueno, pues lo que más me gusta del ambiente de los sonidos, de verdad, es poder divertir con nuestra música a toda esta gente joven que de verdad les hace falta para liberarse un poco de la energía negativa que se carga uno por la escuela, el trabajo, en fin. La música es un instrumento para podernos liberar de toda esa energía negativa que se nos llega a cargar. Lo que más me gusta acá del forastero son las mezclas, ¿no? El ambiente que se hace con toda la banda. Es buen movimiento el que se hace con forastero. Es el único que hay. Ha logrado este movimiento tan chingón. Me gusta todo, no me gusta la música. Me gusta, no sé, me siento bien bailando así, estando en este lugar. El baile, el ritmo musical, el ambiente, todo lo que hay aquí.
realmente y originalmente esto nació de aquí de México. Es de México y para los mexicanos, para los barrios y para todos los mexicanos. Los sonideros no solamente evolucionaron, sino que revolucionaron la musicalidad y la dancística en grandes partes de la Ciudad de México. Pues es un 100% diferente, por ejemplo, en las discotecas, si no lleva uno su traje o va uno bien vestido, o si lleva uno tenis, no le dejan entrar, pero si lleva uno traje, entonces si lo llevan, lo dejan pasar. Y aquí no hay discriminación de nadie. Puedes venir a bailar como quieras. Si quieres bien vestido, si quieres mal vestido, si quieres con tenis, si quieres, ¿verdad?, en forma o con traje. Aquí no hay discriminación de nada. Toda la gente se conoce y es como una familia. ¿Verdad? Acompañado los estudiantes de la UNAM que ahora estuvieron nosotros en la entrevista que nos hicieron para el Seminario de Estudios Cinematográficos directamente desde